DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, tabi marhay na weekend. Anong petsa nangunyan Padingnald? Aba, magayon sa pasabot ni Padingnal magayon sa pasabot kan sa kuyang kompadre. Petsa ngayakan uni. Sige. Petsa 15, Biyernes, Viva Señor Santo Cristo. Nobyembre 2024. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Ini na po ang programang Tingog kan Banwaan. Naglalaom na yaon na po kita, preparado na, nakasaray na sa mga dapat isaray, and kunyan na, kumbaga naka-program na ang mga dapat gibuhon, o so iba nagpapadagos pa kang preparasyon. Tamang-tama yan, may lead time pa po kita, may connection digdi sa maraot na panahon na si Pepito. No tiene pegas porque es genial, así me gusta mi, así. Ipagpadagos niya to ang panarig asin pakimaherak sa mahal na amang Diyos. Primero itong supig-agihan bagakan na Ophel. Asin ikadua, ini man na pinag-abangan niya itong bagyong Pepito. Na gabos kita iligtas. Patusun ka na pagkamuot kan mahal na Diyos. Sagkod man kitang alas 10:30 nin pagkaudto. Sa kuya tabing numero de telepono sa smart. Kung yara umapu ka mo tabi, nagantabay tamang-tama, huday baganin eskwela na ngunyan, sagkuday na nin trabaho sa gobyerno. Si Extano. Taod-taod sa tuya yan na sabi na nga ni baga sa Bicol, ibabalangkas. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Sada po yaraong kamo dyan, ang sa kuyang numero de telepono sa smart 0942 6701195. That 094267011195. Asin sa Globe 09660-730-115. Yan, dahil ka mo malibong ha. Yung smart 0942-670-1195. And sa Globe naman 09660-730-115. Yan. Or sa Messenger ko tabi, pwede man hanapon nindo yung Pio Fernandez na account sa Messenger. Sa Viber, kung hindi ka mong Viber, pwede man tabi. Katuwang tadya ng tropa sa Luas and Mega Force Patrol. Pading Jimmy sa mo yung chief reporter, kumpadring Al, kumpadring Jomar. Siyempre, yaon man dyan si Joshua, si Karan Nicole Ala, sa Manibela si Henry Mata, Control Technical Pading Nalbaldo, sa AM Band, sa Newsroom kompleto, News Direct Mar, asin si Jen, Matthew Balyaran, Angel, ang samuyang Angel de la Guardia, Angel Mustasa, Mary Joy Jaresco, and siyempre si Madam Shia Leron sa production, tarabang-tabang pasindas sa social media platform. Yan pong nababasa nindong bareta sa sa Facebook, DCGB News Online. Sarap tarabang-tabang sinda dyan, Madam Shia Leron, pati yung news team, si Jimos Barrios. Sa IT, sa broadcast ni Mantabi, sa internet, worldwide, netwide, sa DCGB News Online, asin sa YouTube. Yaon man dyan, si Jerome Nico Martinez. Meantime, sa AM Band, region-wide kitang nadadangog, lalo na dyan sa Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Sur, Cam Norte.
Ako mapuan sa inyong makakasarabay-sabay si Pio Fernandez. Sagkod kitang 10:30 sa programang Tingog Ganbanwaan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, standby muna yung news team sa luwas pinagtatawan niya tuning priority ang Pag-asa Legazpi. Mas kitabi medyo paurutro kita kaini pading na mas magayo na nadadangog, nare-repeater, naintindihan, naiimprenta sa tuyang mga paradangog as in viewers ang kamugtakan kan panahon. Iyon ang importante, yung lead time pading na. Ini pagbagyo, ini ang importante, so lead time. Nasasabutan niya to ang kamugtakan kan panahon kung anong oras gabos yan. Nasa linya po ang sa tuyang pag-iriba sa Pag-asa Legazpi si Madam Ruth na pakala pasalamatan niya ton mga taga Pag-asa pagal-pagal na ini pirang bagyo nang nag-aragi siya sa tuya Madam Ruth, good morning, si Pio po kan DCGB. Yes, Sir Pio. Good morning po. Sa isang mga tagapagdangog ng DCGB. Ito po ang latest update. Manungod kaming binabantayan ng bagyong si Pipito. Pwede pa kiluhay-luhayan lang yun sa ulo. Sige, tamadangog kita kan Pag-asa. Primero sa bulletin. Base po sa available data kang Pag-asa, ay ini pong si Pipito. Wait lang, nagpangsa. Sige. Ini pong si Pipito, kasubangging mga alas 8 ning banggi ay naglaog na po sa Philippine Area of Responsibility as severe tropical storm. So kaninang alas 5 ng umaga, patuloy po siyang nagpukusog at possible na ma-reach niya ang typhoon category araw at siyan. Base sa available data kang Pag-asa ay nasa 795 km east ng D1 Eastern Samar na po ito. 10.4 degrees north, 133.0 degrees east. May maximum sustained wind siya na 110 km per hour at gustiness up to 135 km per hour. Moving westward po siya sa bilis na 25 km per hour. So nakataas na po ang tropical wind signal digdi sa Albay. Sa eastern portion, ang Rapu-Rapu, Tabaco City, Malilipot, Santo Domingo, Bacacay, Legazpi City, Malinaw, Manito, Tiwi. At eastern southern portion ng Sorsogon, ang Huban, Sorsogon City, Barcelona, Bulusan, Magallanes, Gubat, Santa Magdalena, Kasiguran, Bulan, Irosing, Matnog, Puerto Diaz, Castillo. Asin ang eastern portion ng Camarines Sur, ang Caramuan, Garchitorena, Presentacion, San Jose, Legunoy, Tinambak, Goa, Siruma, Tigaon, Sangay, Calabanga, Naga City, Magaraw, Bumbon, Pili, Ocampo, Iriga City, Asinboy. Ang probinsya kang Catanduanes, asin ang eastern portion ng Camarines Norte, ang mga lugar ng Binson, Talisay, Dait, Mercedes at Basol. Number 1 din po ang Northern Samar at ang northern portion, northeastern portion ng Samar. So sa ngunyan po, ining si Pipito habang umuusad ang oras ay patuloy po ining nagrarami sa kalupaan kang Kabikulan. Sa agang udto, mga alas 2 ng hapon, nearest po ining sa Northern Samar as typhoon category at papausad mga Saturday na banggi hapon, yaon po siya digdi sa Kabikulan hanggang Sunday na umaga. By Sunday na hapon, yaon na po siya digdi sa may bandang Aurora, Infanta Quezon, which sa taas kang Camarines Norte. So, ini po inaasahan na possible siyang landfall base digdi sa latest bulletin digdi sa may Biraca-Tanduanes, northwest part ng Biraca-Tanduanes, on Caramoan Coast ng Camarines Sur. So, mag-prepare po kita kaini. Tamaagi sa tuya ang bagyong Pipito. Ay, opo. Madam Ruth, apera sa DCGB AM, nadadangog naman kita sa 97.1 OKFM tapag may bulletin
nag-hook up sinda pag may bulletin sa samuyang FM station. Apo. Now, Madam Ruth, pag naputol tabi pag naputol, kami ang maridayal po kindly. Kami ang maridayal pag naputol so apod mi tabi Apo, po. apo. Opo. Ma'am Ruth, di luway-luwayan tapo tabi so latest na bulletin na release nindo Kasubangging alas 11. kasubanging alas Apo. 11. Oho. Kasubanggi. Opo. Apo. Kasubanging alas 11 sa po sa location ni Pepito. Si location ni Pipito, Kasubanggi, alas 11 ay nasa 945 kilometer east ng Eastern Visayas. Mhm. Apo. Apo. So latest bulletin iyan. 10.5, hindi, Kasubanggi po ini. 10.5 degrees north, 134.4 degrees east. Ngayon, 10.4, then north, 133 east. Okay, so Apa. madumang kita Ma'am Ruth sa latest na location niya. Apa. Ano po sa latest location niya as of press time? 795 kilometer east, D1 Eastern Samar. 795 kilometers east of G1 sa Eastern Samar. G1 Eastern Samar. Yung coordinates po, 10.4 degrees north, 133 degrees east. okay. Okay. Now, ayan sa G1 Eastern Samar po tabi. Okay. Now, so speed niya tabi ma'am, 25 kilometer per hour, moving westward. moving westward. Okay. Kasubanggi, 35. Nagluway siya Hmm. Okay, na moving westward. Now, sa location niyang initabi, madam, nasa may G1 Eastern Samar siya, mga anong oras tabi ini, madam? 4 a.m. po. 4 a.m. Okay, now it's now past 9. It's now 9:20. Okay po. Kung kukumpyuto niya to, madam, past 9 na, and ang reference point niya to Legazpi City or Albay, kindly please kung pwede yung kwan lang, parang karkulo lang, pira na ang distansya ta, duman sa Matakan Bagyo tabi, madam. Saglit lang sir. Sige po. Diyan paano dito si Legazpi ang kwanta Legazpi Albay. ikukumpute. Tanganing makwanta tabi as of press time kasi very latest yun Sir, pwedeng i-hold ko muna. Aha. Kailangan ako sa online. Ay sige po. Okay. Mabalik na lang kami, madam. Apo, sir. Okay, thank you. Ay, naku, naputol tayo. Naputol tayo. Kailangan online si Madam Ruth. Sige, detach na muna yung FM. Sayang. Tawag na lang tayo mamaya. Sige po, yan. Sige, naputol. Sige, digdi mo na yung phone. Kaipuhan online. Sige. Ay, nako. Sige, ma-detach na muna yung FM. Sorry po. Nasabutan niya to ang pag-asa tabi talagang grabe ang kunyang kaan, grabe an pinag-aasikaso kaan. So yan tabi basta mag-prepare tabi kita iyon na yan nadangog ta kasuba gusto portion kang pahayag di Madam Ruth Pakala. It's Saturday na banggi sundo Sunday na maaga tabi Sunday na maghapon. But ang nagkukusog tabi ni ang pwersa ni kunya ni Pepito tabi yan. So naputol yung ating naghagad unang dispensa yung kunyan yung pag-asa. Sige, di paano kayan tabi ha? Sige. Yan. Okay, may standby sa luwas ngunyan baga tabi dapat nakakunyan na nagpupuuna so sa tuyang evacuation diretso na po yan. Ask mo lang ko kung naarin mapasahod so dole kan sa tupad dinda digdi man po sa malilipot kaipuhan man niya mo na maray arog ngunyan na may paabot naman na bagyo for human consideration man sana po from DCGB News online messages. Sa dole ito kapot. Sige, tama kung kita kunyang kita kan dole taod-taod mahanap kita kan pwede makasimbag kan sa Department of Labor and Employment Sige tabi. Sige, dali mo na ba yan naraot so kunyan good morning sir, sana wara man magdinunong nga ng
preemptive evacuation na di na naga-evacuate tamaray ang panahon. Dapat nga ni lalo kita mag-andam ta paborito san bagyo ang init. Diyan sinda nagkukuha kusog kaya dapat kasabay na advisory na no rescue operations during san pagrapado san bagyo. Thanks po, ingat and pray kita boss na sana di maglandfall ano man na parte kan Pilipinas. Tama po yan tabi na kuan may gathering sa Daragahab. Mga ano ini bakong yung mga gatherings bawal muna tabi sa Legazpi sa Puting Daga barangay maray na aga tabi diyan sa mga diyan sa Puting Daga tabi ha aram na din dong gigibohon nindo Puting Daga diyan sa Puting Daga magpreparar na kan mga dapat na bitbiton pag evacuar yan pagkaon good for 3 to 6 meals yan so mga ready to eat foods baga tapos subado sanglian yan. So, mga hygiene kits nindo, tubig, kung may mga bulong na pinagtutumar, kung may mga aki, so kay puhanan kan aki, tabi. Yan, sumadadara. Mga immediate good for 1 to 2 days na kunyan, stay nindo sa indong evacuation center. Yan, Puting Daga ha. Halangkaw ang level kan tubig dyan tabi sa Legazpi. Tagbaba dyan. Aram na nindo ang mga kunaan, mga lugar na ang tabi. So, no rescue po sa Tahaw kan Bagyo. No rescue tabi yan. Sa Tahaw kan Bagyo. Good morning, listening from Ligao. Let's pray na tumaas ang direksyon ni Pepito, tabi. Sige, sige tabi, yan. So pag-asa ko ng kontak kung di ka ipuhanda sa online. Diyan sa kunyan, sa Estansa, ang Familia Lana. Good morning diyan sa Indo, tabi. Sige, may mga report muna kita diyan sa luwas. Nasa linya si Karen Ala sa dagdag na informasyon. Karen, good morning. Please go ahead. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning man sa mga paraan tabay para sa bungkaras pang bareta. Dahil tao ko paron na naman sa Giraray ang mga eskwelahan bilang evacuation center. Kapudan ang DepEd Legazpi, mga evacuees. Pangatamanan ang mga titiniran kanilang eskwelahan, partikularmente ang mga classrooms durante kan sa indang pag-evacuar. Kapudan tabi ini Sir Pio ni Project Development Officer DRRM kan DepEd Legazpi kad Alyansa dahil tatag-uro ko para naman kan mga classrooms ngunyan ng evacuation center sa pag-andam nga ni kanilang papaabot na bagyong Pepito. Ginari na pakipag-ulay ngunyan kan DCGV News kay Sir Roland Alyansa sahi kanini sa mga evacuees. Ingatan man lugod dangan da ipagguruluhon ang mga kagamitan sa eskwela. Kaya sa kada classroom, na kung magkararasiyana, sinda mo problema na may mga nagkararaot, may mga nagkawarara, agad magkagaramit pa lamang ini. Baralikan sa klase kan mga maestra, buda estudyante, dagpa ni Sir Roland, ano ang nagkaalabotan nindang set up sa laog kang classroom, naman ko ta ang pangatamanan ninda hasta sa umarali sinda sa evacuation classrooms. Tabi Sir Pio ang sa tuwing istorya hali sa luwas, Karen Alawit Boy, DCGV News. Salamat Karen. Sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas, kasabay si Henry Boy Mata. Isiyong tapaan impormasyon dyan sa palibot. Nasa linya man si Kumpadreng Alarmario. Kumpadreng Aljus Maraynal daw, please go ahead. Thank you so much. Pade, nakalibot na si Mayor Pido Garbin Jr. Ali sa engineering, nagbisita sa opisina kan PSO, binisita ining barangay Bitano. Grabe pa pala ng basura digdi sa Bitano, pade. Na natatambak na pwedeng ianod Giraray subagyong Christine pa ini. And sa royan sa concern ko niyan ni Mayor Pido, sa pagbisita niya digdi sa area, asin na pagpreparar kaining maraot na panahon. Nasa linya tabi pa din si Mayor Pido Giraray para sa mga update. Mayor, si Pio po. Pio, good morning. Yes, good morning tabi Mayor. Primero, ano po sa tuya pang na notaran niya na concern na dapat maaktibaran mantang nagpreparar kita sa bagyo? Go ahead po.
Well, Tio, nasambit ni Al ang pag-ikot ako niyan. We're doing the rounds in all departments of kansatuyang syudad na involved sa disaster preparedness. And hali kita atag na aga duman sa city engineering to see to it and follow up itong satuyang kasubuan sa mga major waterways na dapat i-declog. So may mga debris na nakaharang dapat halion as in itong mga sanga kang kahoy na nakabalandra sa poste o sa mga wires sa halion naman habang may pagkakataon pa. Nagyan ta sa basura na since katambak digdi sa pitara pinagpapahakot na ini, we issued an order that bago mag-udtok ang Sabado sa aga dahil grabe tabi Pio ang tambak. Oho. And at talaga gabos ang order ko sa OCNR na gabos na basura dapat hakuton dahil inis dapat magsabay sa baha. And then we proceeded to the command center to check on our team whether kung ano sila pinigibo and I would like to congratulate Vladi for preparing everything para ang sa tuyang mga first responders kaiba ang DFP, police, Coast Guard para banganin. And pasiring naman kita sa CSWD to see to it na sa tuyang mga ayuda na ipapanao pag-abot kang ongoing na ang preemptive evacuation. In fact, may nagkuanak ayuda sa Barangay 33, Sikap Mape. And then we'll see that they will be forwarded the food packs tanganing sustained food provision sa mga evacuar sufficiente tabi Pio. Iniyan sa tuyang kahagadan as in pangako sa mga barangay na ang ayuda maitautulos bako after the typhoon kundi during the evacuation tanganing may food provision sa tuyang mga evacuees. Iyo po. Mayor, tama sunadangog ko siguro na as we speak, ongoing ang evacuation over? Well, tama po. And especially those itong mga high risk and then considered as geohazard areas. Siyempre, so iba pa man na naputol pa ding Al si Mayor baka so telepono ni kumpadring Al nagka-diferensya naputol yung pag-asa na pading Al. Go ahead Mayor tabi. Yes. Padi naputol. Go ahead. Sige tabi Mayor. Go ahead tabi Mayor. Well, may supisente pang panahon, maray pa ang pag-iin pang panahon, dahil pa nag-uuran. Sabi ko nga let's take advantage of this situation, Pio. Bako pag-abot kang oras, so kasagsagan ang kang uran, as in pagbabagyo, saka lang kita ma-iresposar. So, enough time to prepare and to prepare also the evacuation centers. Tanganing sa tuyang mga residentes na kaipuan mag-evacuar. Maray ang sa indang sitwasyon as in yaon, i-check pati naman so common areas that will be used for the cooking. And of course itong tubig nagagamiton kan sa tuyang mga evacuees tanganing mamantinar ang sanitation. Opo, Mayor Tabi, tama ba yung timeline na dapat before 5 tapos na sinda 5 PM? I just hope Pio na magsulod sinda sa direktiba then natabi maghalat. And then, kasi kung mapipiritan kita, there will be a forced evacuation to those matatagas ang payo. And yaon, handa ang PNP na mag-assister sa satuya. Iyo tabi So kumusta pa pag check mo tabi kan sa tuyang mga resources kan city kaya pang tapadan at aning pangaipot tabi? Naka-preposition ang sa tuyang mga assets and nagkatrabaho man ang city engineering to see to it na sugabos na pangangaipo garbage trucks medyo may kakulangan lang alagad pwede din ma-augment kung partisipasyon ka mga pribadong individual na pwede magpasubli kan sa indang mga trucks mo niyan. Si Councilor Luis Gutierrez nagpasubli kidawang truck at ang aning ma-augment ang garbage collection taon niyan. Kay po ang tamang kiloader na pinag-apod ko na kay city engineer ang aning sa mga nakatambak na basura mahakot na ini bago pa magpo ng taguran. Iyo, Mayor saro sa concern na permi niya tong pinagsisibutan ining diyan sa may parteng buting daga lalo na kun ang pagbaha. Ano gabos diyan papaiba karon tatabi?
tama po. Ang direktiba dyan ni BMCAP, Hisham Ismail, na sinda mag-evacuar. Sigurado man na susaindang harong bago sinda maghali. Gabos safe, nakalak, tanganing maiwasan man ng anuman na insidente na harabasan. So yan ang tugon mo niya ni BMCAP Hisham Ismail sa iyang mga residentes. Nagdara na nga itong megaphone para mas maipasabot sa iyang mga residentes. So parang magiging no man's land dyan sa mga maabot na oras, ano? Well, I just hope arogan tabi, Pio, kasi maski nga ni sabihin nindang OA man niya, mas maray nang over-prepared. It's always better to err on the side of safety rather than magkumahog kita as in pudan ka sa panahon nga kasagsagan kang bagyo na i-rescuein da. Iyo tabi. So lilibuton mi man yan dyan tabi, Mayor. Taod-taod kung igwang magkatarada pa dyan managad. Tanganing ma-monitor taman tabi. So iyo man sanan tabi, Mayor Pido, kung igwa ka pang gustong idagdag nasa sa imong bilog na oras tabi, go ahead. Well, papasalamat lang ako sa Indang Stasyon sa padagos na pagpaabot kang mga anunsyo. And ulitin ko man, sa kuyang pakiulay, I made this announcement, a written request to all the public, private establishment, business establishment within the city na kung pwede tawan maninda kinagkakanig kong panahon ang sa indang mga staff, empleyado na makauli kay Atab at ang makapag-preparar man para sa indang pamilya. Sinday man may stranded. Aram ko, we are not expecting heavy rains today, pero if possible, give due considerations sa indang mga empleyado. Opo, tamang-tama tabi, Mayor. So probinsya man, in consonance with it, mandatory sa aga dapat dain na iyan tabi, sarado na sinda. Salamat, Opo. Pio, and good morning. Thank you so much, Mayor. Thank you so much. Thank you so much, Mayor Pido Garvin Jr. So, ayan tabi ang mga update sa pagtutok ta, kan mga bigim aksyon niyan, kan sa tuyang mga authorities. Yan kami ngunyan sa CSWD. Iyan, kay Madam Marlene ng Manaya. Opo, papasyaran ni Mayor Pido. Oho, Okay, sige. so yan tabi. Mayor, thank you so much. Thank you. Sige, ilog ta muna padingnal si Joshua, no? Tapos mahabol kita kan hanap buhay. And then, taod-taod, baka makihurong kita ulit sa pag-asa, ano? Kung pwede na ito. Sige, nasa linya muna si Joshua, kasabayan na MDRRMO Candaraga. Joshua, good morning. Please go ahead, Joshua. Yes, good morning, Tabi. Sir P, good morning sa mga parantabay. Kung sa Daraga o kung sa Legazpi, halos all set naman, Tabi, Sir P, ang jobos. Tigdi sa munisipyo man kan Daraga Albay, mapapuon naman, Tabi, Sir P, kan sa indang evacuation sa mga kinakaipuan, maibakwar ng mga residente sa tabang kan iba pang mga ahensya, siring na sa BFP, Philippine Army, and PNP. Ang tabi Sir P, aramontan generalmente yung sitwasyon ngunyan sa munisipyo kan Daraga Albay with Engineer Lim Dineros, ang MDRRMO head kan munisipyo. Ma'am, si Sir P ito. Good morning po, Sir Pio. Good morning po sa gabos na nagdadangog mo niya na agad. Yes, Ma'am Lynn, good morning. So, tama po na dangog tama, mapuon na kamo kan pagpa-evacuar tabi. Go ahead po. Yes po, ang base po sa executive order na inisyo ni Mayor Jerry Haushan Jr. po kahapon, is today po ang effectivity kay ito po na forced preemptive and forced evacuation po kang mga residente ta po digdi sa highly susceptible areas po, lalo na po sa lahar flow, rain-induced landslide and flooding po. So from 8 o'clock this morning hanggang 5 p.m. po ang samuya po na evacuation kang pagpa-evacuate kang gabos po na mga residente. Ano ma'am ang kwanta? Ano so lugares na na-identify ta na nasa risk na tatawan tang priority mo naman yan sa pagpa-evacuate? Go ahead po. Yes po. Ini po nasa northern barangays po, Matnog, Budjao, Banyadero, and Kilikao, Alcala, Malubago. Ini po na mga lahar prone area, yung po yung priority ta. Including po ang mga areas po na may lahar and landslide pala, I mean po. May mga areas lang po, selected areas lang po sa Ibaugan, sa may Kimantong po, and then digdi po sa Malabog and
parts of Lakag. Iyo po. Opo. Oh. Naihapot ko tabi Ma'am Lynn iyan ta nganing sa mga nagdadangog makapreparar man dahil na sinda mag-cramming ano po tanganing pag-abot Iyo po. diyan ready na sinda ano. Kumusta sukun yan? So dadagusan ka na mga evacuation centers ang physical readiness ka ito tabi. Yes po. Ang sa ano po, ini po na barangay ang Sirkuito nag-notif kaya so Mhm. NDRMC Iyo, sige. text mo kayo ayun tabi Sige, sige, oo. Oo. Yes po, ang Barangay Matnog po ang evacuation center niya po is Daraga High School. Oho. Ang iba man po ang Barangay City, ang neighboring barangays po kang Daraga North Central School, iyon man po 'yan ang evacuation area. Mhm. And to elderly center ta po duman sa Anislag, i-open po ito as evacuation center. Iyo tabi. Now, kunyan, so sa indang mga pangangaipo tabi, naka-preposition naman, naka-ready na? Yes po, ang MSWD ta po, naka-preposition na din po kang mga relief po. And included na po dyan, so syempre preparation kang kanya-kanyang barangays po. Mhm. Ina-inform ta po kasi kahapon pa na meeting ta po, na isabay ta sinda sa pre-disaster risk assessment sa mga punong barangays po kaining mga high-risk areas. Iyo tabi, oho. So, arin dyan sa Daraga, ano, I don't know, igwa dyan yung pigbabaha man na lugar na halos maglantop kitawo, igwa o dae? Wala po tayong record niyan, sir, na Oo. hanggang tao. Mga knee level po, igwa po kitang record. Igwa po sa San Roque, Mhm. areas po kaining sa may Maroroy and sa may Kimantong po, Sipi. Yan. Opo. So, ano yan, maibakor sinda o dae tabi? Na-inform po ang mga barangays na mag-enforce po sindaki force evacuation kung kinakaipuhanan po sa indang mga locality. So, sinda na din po ang in charge sa pag-secure po kaining mga taong ini. I-report na lang po ninda sa tuya, sir. Iyon. Itong sa mga lugar na halos daiman minalangkaw ning maray ang tubig, ano po? Opo. Okay. Pero ininanggan na nainot mo mga barangay na unang bitan, talagang iibakorontaan mo niya na aga. Yes po. Maghapon po. Actually, ang Malubago nag-agad po na after lunch na po sinda kasi nag-aarayos pa ata sinda kang mga maiiwan nindang mga hayop. Yun ang medyo ano po kasi day pang malilipatan kay itong mga atama nindang hayop. Iyo nga ni yung mga kahayupan kumbaga. Yun po ang ano kasi mabalyo po baga digdi sa salog. Iyo So nga ni. sabi mi po priority ang tao. So sabi ninda nakiuro na after lunch para daw po mabahog mo na sa mga baboy, so ma-secure sa Carabao and ano po. So, yun po ang ano. Kahirak man mananggad kan kung gari na kunyantaan, nakasabay yan sa planning na mga livestock tabi na kung paano yan iibakwar? Sa Muya po, sa agriculture po, ang na-inform po is yung mga early na mga parauma po na dapat mag-ani na kang sa inda po na pwede nang maani. Pero yung sa livelihood po, ini po kasi livestock, I mean. Oo. Opo. Ini pong sa mga hayop, wala pa po talaga kitang area na malalagan. So, for the meantime, duman lang po muna sa barangay. Isi-secure man po kang barangay duman sa area kung saan po ito yung mga hayop na ito. Miyuta yan baga madam, mga kasabay nila sa hanap buhay iyan, ano? Yes po, opo. O pati iso mga aya pwedeng bitbiton, ikos, pwede. Opo, Pero ni opo. mga beasts of burden managad, kay puwan man managad nasa secured man na lugar, takakahirap Opo. man. O di sige, Opo. kung igo akong Pero patuloy pa din po kami, sir, na ma-coordinate nun yan sa agriculture. Baka po may malagan po sinda. iyo tabi, oho. O di kung igwa ka pang gustong idagdag na sa Simon pagkakataon, buwelong-buwelo katabi, madam, go ahead. Okay po, sa gabos po ng mga taga-Daraga, lalo na po sa mga
residente ta po na yaon sa mga high-risk areas kung kamo dyan po ang lugar nindo pigbabaha, delikado sa landslide and sa lahar, mag-coordinate na sa barangay para po maka-evacuate kita within today po. Hanggang alas 5 po mapa-evacuate po kita. And sa gabos man po na residente kang bilog na daraga, mag-prepare po kita king mga pagkaon and mag-monitor po sa weather condition ta. Salamat, Madam Lynn Engineer. Mabuhay, ingat ka mo dyan, tabi. God bless. Salamat po, Sir Pio. Alright, tabi, Sir Pio, si Engineer Bean Dineros, ang MDRMO head digdi sa Daraga Albay. So yun ang presenting situation tabi, Sir Pio, live digdi sa Daraga, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Sa dagdag na istorya, halima dyan sa MDRRMO Daraga. Mahabol kita kan hanap buhay and baka taon-taon may makahurong kita giraray ng taga-Pag-asa. No? Importante tabi ayun, Pag-asa. Priority talaga ng Pag-asa. We will be right back. An oras hatod sa Indokang. Ang pinakabagong Surf Fabcon, Fresh and Bloom, para blooming bango pa rin ang damit, kahit pawis. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Norcubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2 for real change. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag
Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin at ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Badi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Auday magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan para umapara sirat
Hatid sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Spice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa crispy chicken fillet meal at crispy chicken fillet ala king meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at Sharmila Printing Press Legazpi at gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na, ilabas mo. Ang San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit always blooming bango sa Surf
and lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution No. 147 Series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin Magnito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5 Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City, Magnito Central School, Sentro, Magnito Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdarasa na ning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o notice of billing asin iba pang dokumento. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director, pwedeng magkuha ng kopya kan eligibility as in documentary requirements, pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC, madural sagod sa Nobyembre 20, 2024. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Jud de CGB, always number 1, always at your service, an oras alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigagyat ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang Department of Foreign Affairs o DFA as in Office of the Solicitor General o OSG na darahon sa Permanent Court of Arbitration o PCA sa United Nations ang ginibukan China na pagbugtak nin baseline sa Baho de Masinloc o Scarborough Shoal. Tinawando ni Estrada na anlakdang kan gobyerno ang dapat sobra pa sa pagsangat nin diplomatic protest as in pagpapaapod kay Chinese Ambassador Huang Xiaolian. Sigun pa sa
o sigun pa sa senador, dapat na maipalakop sa mga international bodies ang ipigpasar na bagong maritime law para gibuho na basehan laban sa mga claim kan China. Sinabi pa ni Estrada na malinaw na pagsadiri kan Pilipinas ang Scarborough Shoal, asin mismong ang PCA ang nagdesisyon kan taon 2016 na o ang pagpapawarang bisa sa pag-angkin kan China sa West Philippine Sea. Ang Scarborough Shoal ang nasa exclusive economic zone kan Pilipinas, basado naman sa definisyon kan international law, partikular na sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Maylaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao. Hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver-Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver-Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best poon pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwag. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanluaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Si Fem, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagtabaan ko langi. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez.
Oh, sige tabi may importante kaya na meeting yung Pag-asa naka-online sindaga boss So yan po ha. Mahagad man kita ning dispensa sa mga paraan tabay-tabi ta kaipuhanan talaga sinda diyan na ang Pag-asa na magkunyan tiripon, mag-analisar kan mugtakan kan panahon. So initabi na inda ko salat apudang ko daw si Sir Cedric ta ining day ko guston init na ini tabi siya ining init na ni day ko ini gusto ta pag mainit paboritoan kan bagyo inda ko sa natabi kung pwede lamang si Sir Cedric ini experience niya Sir Cedric, hello, good morning tabi pwede ka tabi sir ma-interview po tabi. Sige po, tabi. Sige. Nasa linya si Sir Cedric Daep, consultant ini kan Albay Public Safety and Emergency Management Office and basado sa dakol na mga experience na bagyo na nagihanta. Igoinin mga aram na mga parang mga natural bagang sinyales na yaon available sa tuya sa palibot kung igonin nag-aaganag ng mga maraot na panahon. Saro itong naka-alarma, itong naglakot baga social media, mapulahon ang kalangitan. And ining-init na ini, garuday ko gusto ang init na ini sa tuya. Sir Cedric, maray na aga tabi? Maray na aga tabi, Pio. Opo, mainiton. Nare-remind ako kan panahon bago kan riming. Ano tabi ni Sir Cedric tabi na sistemang ini? Pag mainiton araw ka ni namatian ta na pag dinaplos ka, garo mo pulot ang lawas mo. Kuya niyan, alangkaw ang humidity kaya tabi, Pio. Gusto sabihin, saro yan sa indicator na makusog ang water vapor ta. Ngunyan, pwedeng magdara yan kidakol na uran pag nag-develop ang cloud, nagkaigong cloud formation sa bagyo. Pag arog ka ining mainit, tapos ang pagmati ta sa lawas, daplos na mainit, halangkaw ang humidity. Mapulot ang lawas mo, gustong lumuwas kang daplos mo, dahil siya pig-absorb kang kang paros dahil dakol ang moisture kang paros. Ang saro kaya na mahihiling mo, ang pagsirang kang aldaw o pagsubsog, mahiling mo, mapulahon. Iyan. Ano ang koneksyon kan sa bagyo? Gusto sabihin, may paabot na maraot na panahon, bako normal lang sitwasyon ta. Kaya, baga may pigluluwas bagang Pag-asang bulletin na talagang may papaabot sa tuyang bagyo. Dai minasalto ang mga araw ka na natural na sinyalis, Dai, ang indigenous knowledge, pagagamit ko yun, tanganing mabalidate ko so nahihiling sa instrumento. Indigenous knowledge. Ay garantisado pala nitong pagpula-pula na ito kan sirangan, Garantisado yan. Araw ka yan picture ka itong kinuha ko kan one day before na magtama sumilinyo. Araw mismo kaan? Eksakto pareho. Isos. Tapos ada plus mapulot, dahil nakakaluwas na may humidity. Yan. Halangkaw ang humidity. Saro yan sa sign na pwedeng magkaigwa ki cloud formation na delikado. Na makakadagdag duma sa tubig uran kan bagyo. Pwede. Nagtitipo na kayo dan bagyo ki uran. Tanganing pag-abot niya digdi, makusog na siya. Ining-init na ni Sir Cedric, anong indikasyon na ni sa tuya in relation din kay Pipito? Masang sabihin, pwede ining agihan kan bagyo dahil mainit ang panahon. Saro ini sa mga pigahanap kan bagyo na pwedeng agihan niya sa lugar na mainit ang panahon. So this is bad. Ining-init na iningon yan. Bako ining saro ining sinyal na dapat pagpreparar kita. So we are pitatawang kita ning sinyalis kan panahon Yun na so mga microscience na nahihiling ta. Takanginot baga so general na sign na dapat maghanda kita sa bagyo. So pagtama sa tuya kang drought. Kaya baga sabi ko katong interview mo akong Marso, Abril, bako drought ang paghandaan ta bagyo dahil pag nag-cool down iyan na May, pag-abot ka ng October, November, mag-expect kita ki super typhoon. Iyon na ini. Yun na yung mga nangyayararing surunoda. After itong tag-init, baratak daga, ang paghandaan ta, makukusog na bagyo, iyon na ini. Pag drought, papabungahon ang mangga. Pag bagyo, tutumbahon ang mangga. Talaga So, bako man sa pag-alarma, kundi
Pag dagdag knowledge, nga nang makapreparar kita, maka-activar kita accordingly. Bako ini na ngaya, malal magkita sa tao, bako na mag-hadit sinda kundi, ngayon hindi mag-hadit, maghanda, kapag kita preparado, ano ang kahaditan ta? Tama, nice logic. Anong kaaditan kung preparado? Ngunya na nahihilig tan senyales, makakapag-preparar kita. Kung nag-hadit, kusang sabihin, bako preparado, taday ara mangigibuhon. Ngunyan, nagigiyahan ta sinda na araw kainin dapat gibuhon. Correct. Tainin ang senyales. Tama. Mario Joseph. So, iyo tama daw sa kunyanta na bako ko gusto ang init ni Sir Cedric eh. Ako pag-araw kayan, ako nga nakaredy na ako sa harong. Oho. So mga... naputol ka Sir Cedric? Hello? Napuputol si Sir? Napuputol so... Usapsi mo. Oho. Kumusta na? Yan, go ahead tabi Sir Cedric. Nagsasakat kaya ako sa agianan sa apsi mo. Luway-luway tatibad mata. Bako pa man malnas. May naramdaman ako kan nadalinas diyan. Ako naulog kang July 22 katong bagyo. Bagyo man ito. 2011. Iyo naramdaman ito sa panahon na gadan bagaso ina ni Congressman Joey. Oho, tamalas diyan tabagyo man ka ito. So, kan pagsakat mo dyan, nadalinas ka. Ay, sus, Mario. Pagbababa ako, dahil ako nagkahangos kiperang segundos kayo dito, minutos. Ay, sus, Mario. Ay, nako, iyo pala Sir Cedric, this indigenous science, never na minapaltos. Dito yan pag isa lang alang ta. Saro yan sa tuyang pitutubudan. Iyo tabi. Okay. So yung masana Sir Cedric, at least nababalidate ni nga itong sa mga bayong sigyan layog-layog nagarisi si ribot. Iyan, natural man yan sa inda. Pero ang mga hayop, pag may mga sitwasyon na alanganin, nagiging uneasy yan. Naghahanap man yan kipagkaon inda. Tapos naghahanap man yan kasi nang madudulagan na lugar na safe sinda. Pero kan ikos. Oho. Pag nagbagyo yan na delikado ang nabubugtakan kan ikos, minaluwas yan sa harong. Tamahanap yan kimasusurukan niya na safe siya. Tang arong magagaba. Ay, an ikos? Ang ikos arong kan. Experience yan sa Buwak Marindoque. Minais ka par enot ang ikos? Iyo, pag duminulag ang ikos, kumuyan ka na, sumabay ka na dyan kung sin-en madumal. Pero dahil ko aram, kung sulalaugan niya, makausto ka. Kung sulalaugan ka ikos. Ay, sus Mario, si pala na no. Ang alas. Oho. Pag may baha sa lugar mo, mag-ingat ka sa alas, tamasakat yan sa arong mo, tama-evacuar man yan, mahanap yan sa labadong lugar, makakagat ka. Maiinot na magluwas ang alas bago magbaha? Oo, minahali yan sa lugar na may mabaha. Kaya, takol baga nakakagat yalas na nagsasarakat yan sa harong. Gusto man nila magduman sa lugar na safe. Meaning, pag nagsakat yan sa harong mo, di tatamaan ang harong mo kibaha. Yun. Pag sinakatang kaning alas na harukan, di tatamaan ang baha mo. Kung baga man may baha dyan, di makakalaog sa lugar na yan ng halas, di yan naabuton. Uy, mga indigenous signs, ikos alas. Tapos aldaw. So, typhoon riming baga. Panahon ni Governor Gonzales. Nili sa agihanan may sa may PHO. May dakulao na kinunanay ko pipahiro. Kanya ako, bantay tayo sa baha. Oras niya ako na buminaba na iyan. Gusto sabihin, patapos na ang baha. Pagpupuo na yan, mag-ababaw. Ang kino naman. Ang kino. Kaya kan mga alas na sa hapon pagkatapos ng riming, mga 6 o'clock, nahiling may nagbaba, nagdesisyon ako, sabi ko kay Governor Gonzales, niya ako, pauruli ang tungo ng mga staff, mahiling masarong nila, tapos ang baha. Tapos after 1 hour niya ako, magparalik sila, magtrabaho naman kita. Hamping basihan ko, so kinunayaw digdi sa pinakitaas na step kang agihanan. Uyugon moan. Alas, kino, ikos. Tinuruan muna kami kan mga senyales ng Sir Cedric. Dakol na, may sinurat ako kaya na linecture naman sa New World Theater sa Makati. Tarindugan sa mga participants na nagdadarangob. Nagparakpakan sila. Ugon mo an. Talaga, ako, iyan na kino pala, di once na may nahiling kang kino, baha yaon siya dyan sa safe na lugar, pag masilan mo, dahil pagpahalion. Pag bumaba na siya, pakulpa ng bahakaan. Kaya ang peligro dyan, sa kino na nagsakat sa itaas na naglulag sa baha,
Kung matching po niya sa alas. Buda su ikos. Alas ikos. Rimates siya. Jesus ko. Di, iyong masana sir. And mantang may lead time pa kita bilang konsultat kan apse mo. May lead time pa kita. Anong mga dapat nagibuhon sa nagadag-adag na ining bagyong Pepito? Ang primero dyan na gibuhonin data. Diba nag-evacuate na, nalalangkag. Dahil sila malangkag, namor silang maugma dahil nakapwesto na sila sa lugar na safe sila para sa agang kamugtakan kang panahon. Ang pag-uminuli sila, kaya lang kanadis ko doon sa naguli. Tapos pagbalik na sa evacuation center, dahil na silang pwesto. Okay. Mahanap na naman sila sa ibang lugar na maruduman na yung tao. Kaya mag-iriwal sila, pasiguro kita. Iyo. Ang mga daraang pagkaon, pirang meals dapat ang darang pagkaon? Para sa kuya, hanggang sa aga, kaya kung nagwapang sa local government unit, or igwasan lang gamit sa harong, magluto manggiraray silang darahon, o kaya lutoon. Ngunyan, kung may mauli, ang pagkaluto, balik tulo sa evacuation center ta, dahil kita pwedeng magkaturog ng kung kumaskas magayon, kung maoran dyan na banggi, magbaha. Pero sa kuya, ang hiling ko, sa aga pa mamatmatian, maski advance ang evacuation ta, pinakadelikadong parte sa aga, lalong-lalo na sa pagkabanggi. Sa agang banggi. Iyong nga iso purpose bakan pag evacuate, mantang maraypan panahon. Ano? Iyo po. So iyo masana Sir Cedric. Pero sa Christine, kaya sa Christine, orange na baha, landslide. Tapos yan mga flash flood and debris flow, lahar. Ngunyan, isasabay ta ang paros, isasabay ta ang storm surge. Yun. Bako ini basta-basta. Bako ini. Tama, so kung mag-super typhoon ini, sigurado dako lang magkakararaot na harong, dako ang lugar dyan sa gilid ng dagat na tataramaan yan kay storm surge. O di sige Sir Cedric, salamat sa mga informasyon na mabuhay po kamo dyan. Salamat tabi, salamat. Thank you so much sa mga tugang si Dr. Cedric Daep sa tuyang nakaulay. Konsultant siya kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Ano tabi? Yan. Ugo na. Si kinatawan Raul Burihon kan First District of Albay nakamonitor. Sir, the best man ini kinatawan Raul Burihon, mga taga Premier Distrito. Kinatawan Raul Burihon, Maraynaga. Sabi ni Sir Nindros Reyes, makaugmahon how God created snake, rats and cats. Sindaan mga signs. Mapapakinabangan tapalan mga hayop sa pagtubod ta either nakaperwisyo o nakatakot. Iyo baga tabi Sir Nino. Yan. Perming nagdadawag sa programa mo, sana po malawso na po ang bagyo, Sir Pio, tama ka pubiyahon na po ang bagyo arog po kanroli ng bagyo, kaya po mga di lang po kita sa mahal na Diyos na sana po malawso na po ang bagyong Pepito, sabi ni Maricel Ditesio. Padingdal makakuha na kita, patapos naman ini yan. Pakiplay naman po ng hourly Orasio Imperat. Iyo po, nag-play na kami kaso hapon patabi makaadit man ang ining bagyong ini apisar na banggi maagi sa to, may posibilidad pang maging super typhoon. Dahil man lugod, continue praying. Saro pang punto, maray tanaon ng bitan ni doan. Saro pang punto, banggi po kita, banggi kita, aagihan kan bagyo. Banggi kita makaka-experience kan bagyong si Pepito. Yan. Sige. So pag-asay na po dang ko giraray paano, talaga nasa kunyan sinda, nasa meeting, pati sa Metro Manila nagkunyan sinda, nasa kaipuhanan. Tanganing ang impormasyon accurate kaya naghagad wa nagdispensa and nasa sabutan tama po yan. Ano pa ding nal sa hiling mo? Hiling nga daw ang kalendaryo mo diyan, pwede na? Pwede na. Nagko na si Padingnal ta si Andy Marman masunod na. Diyan na banggi gayon igo kami nin broadcast diyan na banggi. Pero ang sabi ni Sir Cedric, mga hanggang alas 11 bulletin sana mo na. Ta sa agang banggiman so kunyan. Nakataon na kita ning sufficienteng impormasyon padingdag kaso hapon pa. Solid time na sa tuyang pinagamit para sa impormasyon sa bagyong si Pepito. Sa pangarang kambilog na persa na sa tuyang nakasarabay dyan sa luwas, kami po sa news team, newsroom, sa technical control. Kami po naglalaom na natawan minanaman kamo ni na serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa pagi kan informasyon kalinganan siniba pa sa programang Tingog kan Banwaan
Viva Senyor Santo Cristo. Salamat. Happy weekend. Mahal na Diyos ang magbantay. Masunod-sunod si News Director Bob Dila. Sa inyong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan sa